Lero pa Nyasa VoiceBox, a Bon Kalindo omwe owanyadira amangoti The DC akuyamikira chiganizo chimene wapanga olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika posafuna kusainira lamulo limene limapereka mphamvu kwa aphungu a nyumba ya malamulo kuti azitha kuyendetsa nawo thumba lija limatchedwa kuti Constituency Development Fund, CDF, imene padakali pano constituency iliyonse ikulandira 5 billion. Mukulankhula kwawo, a Bon Kalindo akuti chiganizo chimenechi chaonetsa kuti a Mutharika ndi mtsogoleri wabwino, mtsogoleri wamphamvu amene ndithu amafuna kuti zinthu ziziyenda mwa malamulo komanso mokomera a Malawi. Mukulankhula kwa a Bon Kalindo akupitiriza kunena kuti aphungu a nyumba ya malamulo ambiri amapita ku parliament osati kukathandiza a Malawi koma kukangodzilemeretsa okha. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti kodi a Bon Kalindo nkhani imeneyi ayitambasula bwanji komanso nkhani sizokhazo, abweranso ndi nkhani zina zimene akufuna kuti a Malawi muzidziwe. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimatopa, sindimafoka, sindimanyumwisidwa. Ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo si ine wachipani. Akakhala kuti wapanga zopusazo ndi waku dpp ndimamubandula, akapanga zabwino ndimamuyamikira. Akakhala kuti wapanga za uchisiruzo ndi wa mcp ndimaswa, sindimayang'anira nkhope. Komanso akapanga zabwino wa mcp, mcp yo timamuyamikira. Kaya ndiwe wa PP wapanga za uchisiru tikubandula, kaya ndiwe wa Aford, kaya ndiwe wa UDF, ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindimayang'ana kuti uyu ni ndani, kaya ndimacheza naye, kaya ndi wakumpoto, kaya ndi wapakati, kaya ndi wakumwera. Ine ndilibe mbali. Ine anthu anga ndi osauka, dziko lonse lino la Malawi ndi amene ndimawayimirira ndipo ndilibe mantha pa china chilichonse. Ndimalolera olo kuti ndimangidwe, ndimangidwe, bola kuyima pa chilungamo. Lero tikambirana nkhani zazikuluzikulu zokhuzana ndi pension imene anthu ambiri pakana lero akuzunzikirabe kupitira ku Capitol Hill kuti akalandire ndalama zawo. Ena a iwowonso anamwalira kale, ana awo komanso mayi awo akuzunzika kwambiri. Komanso pension imene ena anayenera kuti azilandira kuchokera m'makampani osiyanasiyana kapena m'ma organization osiyanasiyana amene anthu adakagubirabe kuti alandire pension yawo, ena anachosedwa nthawi ya COVID ijayo, koma pakana pano sakulandira ndalama zawo. Komanso kuli mchitidwe wina wa makampani komanso mabungwe ena amene sakumatenga pension ija yawo, contribution ya anthu ija ndi ya kampani ija malinga ndi malamulo, ndikumakachita remit ku Old Mutual. Anthu ena akupanga za ukatangale. Pakana lero anthu akuvutika kuti pension yawo alandire. Komanso tikambirana nkhani zokhuzana ndi ma road block amene achosedwa mu dziko lonse lino la Malawi, kumafunsa kuti kodi chakuchitikirani inu aku Area 30 ndi chani kuchosa ma road block amene ndi ofunikira kwambiri pa chitetezo cha dziko? Komanso tilowanso ku Ministry of Education, makamaka kuwapempha anduna za maphunziro awa amatchedwa Bright Msaka kunena kuti kafukufuku akunenabe kunena kuti ana ambiri sanalipire za MANEB mayeso chifukwa cha kusowa. Choncho inu angati a minister, pokonda dziko lanu, mukanapempha akuluakulu aku MANEB achitebe extend masiku onena kuti ana ena osauka athe kuti akalipire mayeso a MANEB. Koma tisanafike ku nkhani zonsezi, tafuna timuyamikire Peter Mutharika, president wa dziko lino, pokana kuti asayinire lamulo limene a members of parliament adagwirizana ku parliament kuti ndalama ya CDF ya 5 billion iwo azigwiritsa nawo ntchito, aziyilamulira thumba limeneli. Apa zikuchita kuoneka kuti tili ndi president amene amalemekeza malamulo. Pajatu iyeyi ndi loya. So ife tikufuna tiyamikire malo mwa anthu osauka komanso malo molemekeza malamulo a dziko lino kuti zimene mwapanga Mutharika, mwaonesa ustatesman, mwaonesa kuti inuyodi ndinu president weniweni, osakhala za fake iyayi. Ku Nyumba ya Malamulo kuja kumachitika zinthu zonyasa kwambiri. Nayi ikakhala nkhani ya ndalama, ndiye mbali zonse ziwiri amagwirizana, koma zinazo amasusana. Koma pamene akuona kuti pali msuzi wa nyama, amakayendera nthawi imodzi, sasusananso iyayi. Anthu amene wawa ndi anthu amene amangoyang'ana pa ndalama. Ndipo olo Nyumba ya Malamulo ikanakhala kuti ikunena kuti aliyense azingopita kumene kujako wopanda ma allowance, opanda ma salary, kunena kuti muzingothandiza dziko lanu kuti Malawi atukuke, ambiri wasangapite ku Parliament, azingotukwana chamumtima. Koma kuti galu ameneyi waganiza bwanji? Ayi ndithu, Amalawi ambiri akupitira kumakagwira ntchito ya dziko linolo ndi cholinga chofuna ndalama. Tizikusiyana ndi mayiko ena amene amapita kukathandiza dziko lawo, anthu kukayimirira uMP ndi cholinga kuti athandize anthu awo. Koma kuno ku Malawi ni makobiri. Ndi chifukwa chemuona kuli chipwirikiti chachikulu chokhuzana ndi ndalama, makangano pakati pa kansala komanso MP, nkhani yake ya thumba limene la CDF, limene pa malamulo thumbali ndi la kansala kuti ayendesere zitukuko za mudera limenelo. Choncho tikuthokozeni inu aMuthalika pokana mchitidwe umenewu, mchitidwe wakatangale, mchitidwe wozikundikira chuma, mchitidwe wozikonda wa ma MP amene amafuna kuti aziyendesa nawo thumba limeneli la CDF. Ma MP ambiri akulephera ntchito zawo. They are even failing kuti apite pa center kumene kukugulisidwa fetereza, azikakhala nawo pamenepo, aziona mmene anthu akuvutikira. Mmasentamo mukuchitika zinthu zonyansa kwambiri. Masenta ambiri akungoseka, makereriki aja akungopanga zimene akufuna, anthu sakugula fetereza. Zachinyengo zimene zikuchitika, anthu kumagulisa mavenda, mukupezeka kuti muzi ndi muzi kugulisa anthu 4, koma ena onsewo ndi mavenda. Zimenezi zikuchitika, mchitidwe wonyasa kwambiri. And MP wanzeru bwezi pano akumakhala ndi anthu ache pa center paja, kumaona kuti kodi chikuchitika ndi chani. Koma ayi, kulitu ma 70,000, ma 80,000 kaye kaye chimanga chikugawidwa chinde, mafumu ambiri akumawuza kuti aliyense apereke 1000 kuti mukagule chimanga. Mchitidwe wonyasa kwambiri. Katundu wa boma, fetereza wa boma, chimanga cha boma, koma anthu ena akulemererapo. Ndipo mchitidwe umene uwu anayenera kuti inu aboma muwunikire kwambiri kuti kodi nkhani izi zomalembana, kumalembana kuzera ku mafumuzi zikuyenda, chifukwa mafumu ambiri akungolemba abale awo okhaokha, ana awo okhaokha, azikazi awo okhaokha, zibwenzi zawo okhaokha. Izi zomalembana kuzera kuma block kamena kumafumuzi muziunike kwambiri, chifukwa mchitidwe umenewu siuli bwino. Zinthu sizili bwino konse. And kwangosala 2 weeks yokuti anthu apeze fetereza akathire minda, koma 2 weeks imene mukayiyang'ana ndi yamavuto. Mukapita kumango Chingala, kumango Chinkungulu, ndiye kumeneko kuli za chinyengo koopsa, nkhani ya fetereza. Ndipo tisatchulenso za Mangojiya, pitanisoni kuMachinga, mukaone kuMachinga South East, mukaone zikuchitika kumenekoko, za chinyengo zokhazokha. Pena paliponse kuli za chinyengo. So tikuthokozeni inu aPeter Muthalika pokana kusayinira zimenezi. Komano mwina tinene kuti beyond the box, kuganizira mopitirira pamenepo, kodi kansala amene mukunena kuti aziyendesa thumbali, salary yache mukuiziwa? Kansala mukunena kuti azichita handle 5 billion, allowance yache mukuiziwa? Olo ngongole imene anapasidwa kuti azitenga mukuiziwa? Chifukwa ngati kuli anthu ena amene ngati simusamala kuwasamalira nkhani ya salary, ndiyeni ndi azikatenga 5 billion, ndiyeni makhansalatu. Makhansala salary yawo sili bwino. Makhansala akugwira ntchito yambiri, koma makobiri yawo sali bwino, ma allowance yawo sali bwino, zoyendera ati akumayendera njinga za moto zimene zaphakale zaphakaletu anthu okwana 26 njingazo kuteko. Ma by elections akhala ochuluka kwambiri mu dziko linolo, boma lizingoonongabe ndalama. So mukanayang'ananso umoyo wa kansala, kuti pamene tikupanga malamulo, mukani muzipita ku Parliament ndikumanena kuti tikufuna tipange za makhansala, bwezi pano zikumvekatu. Koma ayi, mangopanga increment ya inu nokha. Nkhani yathu yoyamba mamawa uno ndi nkhani ya mapension. Imene anthu akuzunzika koopsa kuti alandire pension chifukwa cha mchitidwe wa ukatangale umene ukuchitika ku Capitol Hill. Ena makolo awo anamwalira, ana akuvutika, mkazi akuvutika, koma pension yonse akulandira. Ena tikunena pano akapita kuti akalandire pension yawo, akuwuzidwa kuti kampani yanu kapena aboma samachita contribute, samachita remit. Izizi zikupangisa anthu ambiri kudandaula. So tikupempheni ma authority kunena kuti muunikire makampani, mabungwe amene sakupereka pension kwa anthu awo. Ena anachosedwa kale ntchito nthawi ya COVID ijayo, monga ku UNESCO kunachosedwa anthu over 40, koma tikunena panoto kuchokera nthawi ya COVID ijayo kuzafika pakana leroli, anthu aku UNESCO amene amagwira ntchito ku UNESCO pakana lero sakulandira pension yawo. Akuzunzika anthu ambiri kwambiri. Ndipo izizi, nkhani za pension izi, inu aboma muziyang'ane kwambiri ndi diso lotulukamo. Muyang'anisise kwambiri kunena kuti nkhani ya pension iyi osangoyitengera chisawawa, chifukwa chokuti anthu ambiri akudandaula kwambiri nkhani imeneyi ya pension. And pakufunikira Reserve Bank muyende kwambiri, muyang'anisise kwambiri, not only pension, komanso muyang'ane kuma insurance companies, chifukwa anthu enanso amene akuzunza anthu ndi ma insurance companies. Amangoayendesa anthu chaka choyamba, chaka chachiwiri, chaka chachitatu, kumangonena kuti iya yaku Lilongwe yakukonza, iya yaku Blantyre yakukonza. Ayi, ayi, and kuli ma deal amene amachitika pakati pa ma insurance companies, apolisi komanso ma lawyers. Anthu amene wawa, ambiri wawa akumabera anthu osazindikira ndalama zawo. And nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni kwambiri, nkhani imeneyi ya ma insurance companies kuwabera anthu amene anayenera kuti azilandira ndalama zawo zimene zokuti anayenera kuti alandire, kaya anachitika ngozi, kaya kunachitika chani, kaya anawina milandu, akuyenera kuti alandire ndalama zawo zikuchokera kuma insurance companies. And the Reserve Bank of Malawi, you are sleeping, because inu ndi amene mmachita control ma company amene mmayang'anira ma insurance company. Munayenera kuti mutani? Mukhale ndi machawi, muthandize anthu amene akuvutika nkhani ya ku insurance companies. Ma insurance companies ambiri ndi achinyengo, akupanga zinthu zakatangale, amagwirizana ndi dokotala, kugwirizana ndi loya, kugwirizana ndi apolisi. Ena tikunena pano analumala, akulephera kugwira ntchito, koma ma insurance companies sakuapasa ndalama zawo. Nkhani yomaliza lero imene tikufuna kulankhula pano ndiyokhuzana ndi ma road block. Makamaka ndikufuna ndilankhule ndi Inspector General of the Malawi Police kunena kuti zimene mwapanga zochosa ma road block dziko lino la Malawi, kwa anthu ena ndi zabwino, koma kwa anthu okonda dziko lawo si nkhani yabwino. Ma road block amachita play an important role when it comes to issues of security in a particular country, and this time Malawi is sitting on a time bomb, chifukwa mwachosa ma road block ofunikira kwambiri. Ma road block amathandiza kuwunikira kuti kodi akulowa mu dziko lino ndi ndani. Mukuziwa kuti mu dziko lino mukulowa anthu daily, ena ozera ku airport, ena ozera ma road block, komanso mu ma boundaries a dziko lino, ma Bangladesh, ma Pakistan. Ngati kuli dziko lophwekesesa limene olo ma America inangoti ikwiye ndikukalibomola, ndiye ndi dziko la Malawi, limene ndi lophweka kwambiri anthu kulilowera. Munomo mulitu nkhani za human trafficking, ana ambiri akutengedwa kupita maiko akunja, and kuti zimene zizithe ndi nkhani ya ma road block. Komanso even anthu ena amanyamula ma drugs, chamba mkati, koma mukachosa ma road block, kodi muchambacho mukachigwirira kuti? And apapa ndiye kuti tikufuna tinene mosabera ya, amenenso amapanga khalidwe umenewo ndi amboma momo, akupolisi konko, amene ali ndi ma deal omanyamula ma Bangladeshi, ma Pakistans, kumaadusisa ma road block, magalimoto opuma ma TX, ndi zimene zimmapanga ndinu. Koma kwa munthu osauka, inu mumuthandizira kuti dziko musabwere adani, muthandizira kuti anthu asamapange mabizinesi oopsa. And kupangira road, kuchosa ma road block ndi chiganizo chofoyira kwambiri. Kuwafunsa enyakewo kuti mwachosa ma road block chifukwa chani, akunena kuti ati kufuna ambiri aja anali a PMF, ndiye tifuna tikachite train anthu ena. Tsopano choyambirira chikanakhala chani? Choyambirira chikanakhala kukachita train anthu musanachose ma road block, kuti ma road block aja akhale kuti alimo muja pamene mukuchosa a PMF wo. Ndiye kuti mwachita kale train anthu ena, and mukufuna muzinamiza ziko kuti amene aja anali ya PMF. Taonapo ife apolisi akuchoka pa station kupita kumakakhala pa road block, even a traffic amene kumachita kumayika pa roster kuti wa traffic uyu adzakakhala pa road block, uyu adzakakhala pa road block. Mukufuna mutiuze zitizo? So chiganizo cha ku Area 30, muphesa Malawi, muonongesa Malawi kuchosa ma road block. Tinene kuti mmapanga zimenezi ndinu akuluakulu, chifukwa tuti makuonani akuluakulu ena aku polisi mmapanga ma deal. Akuluakulu aku polisi mmanyamula anthu, mmalowesa anthu mmatraki, mmatenga ma drugs, mmatenga zinthu zosaloledwa, katundu, matabwa, mitengo, even business ina ya makala akupanga ndi akuluakulu, even iso aku MDF, apolisi ku Capitol Hill. Dziko la Malawi silizatheka. Dziko ili ndi la ma deal, la ma mafias. Ndi chifukwa cha mukuona kuti palibe vuto kuchosa ma road block, koma ma road block wa amachita play an important role when it comes to the issues of security. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osamugwira venda akugulisa fetereza, ongoziwa kuti ndi deal yochokera kutali.